Halo pemirsa, jumpa lagi dengan Leponi Kreatif ya. Ini cara merangkai mesin bubut ya, serbaguna ya. Bisa buat kayu besar, bisa buat kayu kecil ya. Kalau untuk kayu kecil ya, kayak gini ya, ini taruh sini. Ya, ini untuk kayu kecil ya. Kalau untuk besar, ini taruh sini ya, chopper ya. Ini taruh sini ya. Ini kecil ya. Putarannya harus kencang. Ya, ini putaran kencang karena untuk kayu kecil ya.